seeing monsters at your window. No, you can't sleep, you pretend though. ថ្ងៃ2កញ្ញា1956តាមផ្លូវធំធំទាំងឡាយរបស់ទីក្រុងហាម៉ាមានមនុស្សអ៊ូអរកកកុញដោយសារថ្ងៃនេះជាថ្ងៃបើកផ្សារណាត់មានមនុស្សជាច្រើនលើសពួកកុលសម្ព័ន្ធរស់នៅលើវាលខ្សាច់នៅមជ្ឈមបូពៀននេះពួកគេនិយមប្រើសត្វអូតសម្រាប់ជាមធ្យោបាយធ្វើដំណើរសត្វអូតជាសត្វខ្លាំងទ្រាំនឹងកម្ដៅវាអាចអត់ផឹកទឹកបានច្រើនថ្ងៃតែអាចធ្វើដំណើរបានធម្មតាប្រាកដណាស់នៅក្នុងសភាពអ៊ូអរខ្ញៀវខ្ញានេះគ្មាននរណាម្នាក់យកចិត្តទុកដាក់ចំពោះស្ត្រីម្នាក់ដែលគ្រប់មុខចិត្តសល់តែប្រឡងភ្នែកម្នាក់ដែលលីលំដោយស្ត្រីផ្សេងផ្សេងស្លៀកពាក់និងគ្រប់មុខរាប់ពាន់អ្នកដូចដូចគ្នានោះទេបើទោះជាភ្នែកមួយគូរបស់ស្ត្រីម្នាក់នេះកំពុងសម្លឹងស្រាវជ្រាវរកមនុស្សដែលមានភាពភ្លឺភ្លែតខុសពីរស្មីភ្នែករបស់ស្ត្រីឯទៀតក៏ដោយនេះគឺជាការធ្វើដំណើរតាមសងសឹកបុរសដែលសម្លាប់បងប្រុសរបស់នាងពេលវេលាកន្លងទៅជិតមួយឆ្នាំហើយដែលនាងចេញពីភូមិកំណើតដំបូងឡើយនាងទៅក្រុងដាម៉ាដែលជារដ្ឋធានីទីនោះខាតអស់ពេលជាច្រើនខែអាមេតលុយហ្វីនដែលជាឃាតកររោគមិនទាន់ឃើញទេបន្ទាប់មកនាងក៏បន្តដំណើរទៅភៀកខាងជើងហើយក៏បានមកដល់ក្រុងហាម៉ាកាលពី3សប្តាហ៍មុននេះជាជីវិតដ៏លំបាកសម្រាប់ស្ត្រីម្នាក់ដែលដើរតត្រកគ្រប់ច្រកល្ហកក្នុងទីក្រុងនីមួយនីមួយដែលនាងឆ្លងកាត់ជាពិសេសជាជីវិតរបស់ស្ត្រីទៀតគឺលំបាកនិងមានគ្រោះថ្នាក់បំផុតហើយពិបាកលើសអ្វីៗទាំងអស់នោះគឺនាងពិបាករកកន្លែងស្នាក់នៅប៉ុន្តែបើទោះបីជាពិបាកដល់កម្រិតណាក៏ដោយក៏នាងមិនបោះបង់ចោលគំនិតដើមរបស់នាងដែរសងសឹកឲ្យទាល់តែបានកាន់តែពិបាកគំនុំសងសឹកកាន់តែមុតស្រួចសម្រាប់ឯងមិនបានអញលែងដាក់ឈ្មោះស៊ូលេម៉ានៅក្នុងជំរៅគំនិតរបស់នាងដឹងថាអាមេតមិនអាចគេចរួចពីនាងបានឡើយព្រោះនាងមានការសម្រេចចិត្តដែលរឹងស្រួចរួមផ្សំនឹងការស្អប់ដ៏ធំធេងមិនចេះអន់ថយថ្ងៃណាមួយនាងនឹងបានជួបអាមេតបើទោះបីជានាងត្រូវធ្វើដំណើររហូតដល់ជើងមេឃក៏ដោយក្នុងដំណើររុករកដ៏លំបាកនេះស៊ូលេម៉ាទទួលបានភាពងាយស្រួលពីលក្ខណៈនិងឋានៈជាស្ត្រីអារ៉ាប់ស្ត្រីអារ៉ាប់មានទំនៀមទម្លាប់និងវិន័យសាសនាដ៏តឹងរ៉ឹងដែលតម្រូវឲ្យស្ត្រីស្លៀកពាក់វែងសំយងលុបភ្នែកគោហើយរុំក្បាលឲ្យជិតຕົកតែប្រឡងភ្នែកជាហេតុធ្វើឲ្យនាងមើលឃើញតែគេតែអ្នកដតីមើលនាងវិញមិនឃើញឡើយដូច្នេះនាងអាចសង្កេតហែកមុខមនុស្សទាំងឡាយបានតាមចិត្តចង់ដោយស្រួលបំផុតបើទោះបីជាអាមេតលុយហ្វីននៅចម្ងាយត្រឹមតែ1ម៉ែត្រពីនាងក៏គេមិនអាចចំណាំនាងបានដែរនៅគ្រប់ស្ថានភាពលំបាកលើលោកសុទ្ធតែបន្សល់ប្រឡោះតូចតូចសម្រាប់ភាពវិជ្ជមានជានិច្ចថ្ងៃមួយតាមផ្លូវមួយដែលមានមនុស្សអ៊ូអរសូលេម៉ាស្រាប់តែភ្ញាក់ព្រឺតមានស្មោមយាយចរម្នាក់ដែលអង្គុយផ្ទាល់ដីរុំខ្លួនដោយកន្ទប់រយេរយ៉ៃនិងរាងកាយក៏ខ្វក់នេះអាចជាវាទេដឹងនាងដើរទៅជិតបុគ្គលនោះហើយសង្កេតយ៉ាងម៉ត់ចត់ប្រកាសហើយសភាពទូទៅរបស់បុរសនេះមិនមានភាពដូចគ្នាទៅនឹងកូនប្រុសដែលមានទ្រព្យសម្បត្តិស្ទុកស្ដំនិងក្រអឺតក្រទោមឆ្លើយជូជាតិចង់តែងរុកនាងជាមួយអូត30ក្បាលនោះទេប៉ុន្តែទម្រង់មុខមាត់គឺរុកគេនេះហើយសភាពរុក្ខេរុក្ខាក៏ខ្វក់ដុនដាបបែបនេះវាពិតជាសមហេតុសមផលហើយព្រោះការកិច្ចខ្លួនរបស់គេចេញពីស្រុកកំណើតមានសភាពបន្ទាន់ខ្លាំងណាស់គេយកប្រាក់កាក់តាមខ្លួនមិនបានច្រើនទេទ្រព្យដែលនៅក្បែរដៃពិតជាយកមកតាមខ្លួនហើយតែពេលវេលាជិតមួយឆ្នាំមកនេះអាមេត
ban chôm nai lơ sbieng a ha ọt tâu hai hẹt ní tu rô gót phiếp trâu tè mọc rôm khluôn kê tiên tùm lẹ mọc nông xạ phiếp bèm ní hai su lê mà nâu tè xâm lăng mọc bộ rõ xông tiền a vây si khá nia tiền ọt ai phiếp đôi khá nia canh tè bằng hai chức bác rõ lẹt bọn tè tà tiền ọt ní cổ bọn tế niêng khmien chá rõ lòm tê rứ Smom ye jaw, song kate kern now area bot chum light robot a dream and any, cocker tar, chi a kappa kereja, and an aso, go hot night young pea, lurk mock mock chim winning pea on wall. So meta, but all tin but take one to it, lo chum teal. Knong niam pre ala, chimacha. Sulema, come prang tok loon, come on yaw. Some lady, doi knee, weapon. Vì chia xâm lên rô bò Ahmed Luifin. Cả cách luôn rô bò kê bàn mọc đo tì bình chạp hỏi. Trong bùa xu lây má, rương đa lòng bạc bòm phót xâm rạm niêng trâu bòm bình bàn mọc đo hỏi. Bọn tài, niêng mân khlai nhô nhớt áo vây thiên ọc. Nông niêm bè chìa mà chá. Lột chung tiêu ơi, xâm rạc bàn tạch bàn tuổi máu nhóm khá liên khá lăng nà. Dột tàu tinh, ây hộp. Xu lây má, bê lư xâm lệnh đi mà đoàn tiết có rốt chanh giang lươn đòi mình tọp to mùi mặt vần tài niêng chốc nó kram khlong thuyên mùi chụp ngài bỏ hẹl mập hay mệt lý lòm chìm mùi mà nụ đào tàu mọc tràn để đá anh chẳng niêng mình ách rốt ốc ca bông bình ca song sắc bàn lời niêng trâu rốt còn lại nà mùi xinh ách đòi miên tài niêng nâng à mệt nông rồi dịa bê lôn mà nhà tí tớp ai xâm rạch kết ca nì bàn. Niêng trâu rong chạm. Hơi mùi thang ngay nì co còn lòng phót tàu. Ai rìa trái ca có chôn mọc đoàn. Niêng chạp đàm chả chả. Sa trái căn sạch nà Islam. Mình ai nâu tam lâu bê giúp bàn tì. Ta niêng trâu bằng khom chất chạ chanh bì con lại xong kết ca. Hơi trò lập mọc vinh mọc đoàn tiết nâu thang ngay xa nhớ rứ. Ba nị dây ở chị lẹ bằng tạch tấu. À mệt, bất chiên nâng mọc ổng côi xông tiên nâu còn lại ní. Vẫn tại, ní kron ta chìa ca xa nị thàn tì. Cho ba sân chìa thang ai xa vì lệ nâu tì ní. Bố vi ai nâng miên ca xong say chôm bùa. À ca bạ kê đa giá rô bò sát trầy chôm lại mẹ ní. Lỡ bông phật, trâu ta thơ sạ ca mập hiệp liêm. Mình chạm bạch bằng ai bằng ổng dũ. Bà tuốt bay chia nào bèl bà lục bèm ní. Miên mân ú tàu mọc tràn có đào. Su lây mà các đáp đoàn cầm bật sniết phái cao. Rô bọ bọng bà rô đà niêng xiết. Chuộp tam khu luôn đã nọc nông xong bột phân nọt rô bọ niêng. Miên cùm nất đo tràn rốt mọc nông kà ba rô bọ niêng khu nông bèl đọc lê ní. Đôi chi cùm nất thả kê nâng khuất khu luôn niêng kào bèl niêng xong lạp. Rư có miên nẹ đâm nà nà mà nẹ. Màu rìa riêng niêng bằng ai xâm lập Ahmed Luifin. Niêng cổ mộng rung xâm lên đòn nàn. Nâng thoáp mùi tam bà lọt thăm mình. Bệ à là chìa mẹ chá rô bọt niêng. Bất chìa chô khang niêng. Hơi bàn chìa bê tuần tâm khía nút Ahmed Luifin. Ngớp chô làng đồng rong khăn nông chứt chứt. Hơi bó trong hiên tàu mộc mùi mùi. Xú lây mà bọn bệ ai Ahmed đã tờ rộp lâu nà để ngắt mân sâu miên mân nụ. Hai chìa thầm mây mà đoàn tiết niêng thay lại nhóm nọ côn bệnh à la rô bò niêng. Bố xung môn dì chó tớp nâng bọt tờ tạm lâu tốt mùi để ngắt. Mân trâu khát bê tê niêng srai sân thọp. Ahmed chôn nụ nghịa kào. Bố hai chìa kê dùl bọn ta kê nô xìm. Hai xâm lăng mọc niêng. Ta ác cặp bạc kê rìa bạp ní bọn đàl mọc bì kà phay phí nhẹ tếp thơ vơ ở rừng khuôn rư có mọc bì phiếp đà khuôn kê chìa bró bọn khom kê mân ôi rốt kích chôm bùa mọc sật rấy cư niêng rư xú lây mà cư niêng rư xú lây mà mên hơi cư dơ niêng trâu ca ấy xâm lập ai prôm khí nê bê đà niêng bồ bìa mùi khlia chong kraoi. Niêng bàn đỗ cầm bắt sniết rô bọ bông bảo niêng chanh màu. Ahmed Luifin tao chi bò prích có nị dây thà. Dương mân ai bà giọt chi mùi niêng tì. Su lây mà tu xâm nợ.
nô na thai dương pro yut chi mùi ánh tại ánh miên ban pro yut khní chi mùi bong pro dương tế lưu xong đây đò trò chạy sếp đôi chân này à mệt chiên chương thoi krau giang rô hà pro su lây má tớp nâng hốt cam phơ lơ khlấy chanh bì à vê nhờ rô bò niêng xa môm dì chó dốt chương bẹ cò bàn tay dịt bèl tàu hơi snop tu mùi bàn lưu lãng hơi snop tu lợt tì bì có bàn lưu chóp khní nụ đà phang phang riêng cài à mệt có đu lắc bốc đọt đầy Snow tu ni ban lư đo trò chuyện niệm phúm hai manu môi cầm tội có ban rất mọc đào khâu tội ni liềm đài vụ kế có khơi tiết này phép đo rung thôn mùi đào ý bằng áo luôn tàu lơ xạ xoạp chân rồng cổ su lây má ban viết trung bộ cổ nu mùi cầm bật hai chân trung oi thống hai khói cắt dốc bẻ đồn tiên chân mọc rào khói dốc bẻ đồn trâu hai nị hai chỉ ca song sắc robot bỏ chôn chiết Beethoven đại rốt lơ xa một sạch trăm ta xâm lập mình cực rộn tỷ bảo sân bạc bánh xâm lập hơi kích luôn liếm bảo hai chỉ kế chạp niêng mình bàn tỷ bàn ta niêng nâu ta bàn tố bê xa cảm robot bỏ niêng rồi hốt chọp trong chọp đàm niêng trâu bàn hôm bọt hơi chạp luôn đòi mình bàn tốt tốt răng tổ tân áo vầy lại xú lây má niên ban bánh chọc bê xa cam rô bò niên hời niên bình chất giang khẳng ta trâu bà đông tiết tố cả rô này bèm ni đòi rô biếm ná cua dôn tam chấp ạp si vi lại rô bò bì phục lô mò cắt kê rứ tố bây chìa miên phiếp khô khâu bòm phót nông ca bò bật rô bò niên gò đòi có màn ai chặt tốt niên chi ô krat chôn bàn đài pro tê cam rô bò niên phơ lang đòi xì kê đây sở lãnh chôn bò bòn bò đói mình kết bì phòl vị bạ trong bộ khuôn niên bộ tuần hai mình bàn kết ông bì cả bắt bóng sụp hiện mình cổ rô bò niên lại bà sân bà niên chìa mà nụ át mà nị dũng kết trăm ta sẽ gây sốc bộ khuôn rưu trang miên chì vật nghi sử dụng chăm bạch ấy thua tầm nào vên chẳng ngại trong này bê vi lì rộp khai chẳng nắm chụp ca lũng bạ rộp mạnh ọ đòi niên cổn tà riêng ca chìa mùi Yusef Moraf vì miên sụp hiện mình cổ nạc tàu hời bộm nô khăn lờ chia sống đầy rộp bó ai dự cả đại ca bia niên nọc nông tổ là ca nâu ai cọng ha má bó tế xì rì nói chân nam môi bọn bà mô rôi hà sắp bàm bì dương cơ trâu ta chưa thả bụi chào cọng có miên mê ta thò chẳng nà chom bố niên bố đoàn tiết tố niên ai chua bôn thư niê kia trâm tè bàm chân nam bọn nọ bây chân nam cọi mọc niên bán đọc lên môn ca gom nọt đòi miên ca bàn thu bàn thói tố hai bất nà niên bàn rịp ca chìa mùi Yusef Moraf đà nâu rôn chàm niên ca dốc chật tục đạ chìa chồng bóng rô bò bùa kê tiền bì nét nông bì thi bôn sắp đô la cọ nâng bình đòi phiếp sắp xuống cứ chìa ca khô sắp rô bò bóng bó ha dèm ca bís đạ bà đê tàu vinh vì bê nê tàu quát ai bật bà nê chất nâu sốc tệ phục bàn hời nhi hai chìa ca song sắc mùi nây xạ một sạch nốc nông pro lòng lộ mùi ní à vây đa chìa cầm nắp xâm khán cứ xâm tao tàu lơ ca to su bà đô bà đạch ai ta miên chật mua một đạch hạt còn đó có ai sáng đầm rây rút đài ai ta dương miên chật to su mua một chút bác lùa đạch hạt à vây cực giảng dương bà quạt chì ai xâm rạch bàn ọc cún trong phố bóng bồn đại bàn tam đánh đắp nâu bỏ lòng lục khlây mùi nị xôm xâm nàng lọ